ega n'umwasi wagiha kubona akabona ubuzima uri kurabamwe, akabona inyifato ufise, akabona imbaraga ufise, akabona ugutinya Imana kuri muri wewe, n'umwasi akavuga ati ko ndamugwanya kose uyu sinzomushobora. Haleluya. Na Satani akavuga ati bakunzi bahore CANAAN TV, ndanezerewe kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere ko dutangura kuganira, reka tubanze dusenge. Mwami Imana, ndaririmba ishimwe ryawe. Mwami Imana, ndatazira izina ryawe. Haleluya, kuko uri Imana ibereye amashimwe y'abana bayo. Uri Imana igira neza, uri Imana ivuga neza, uri Imana ikora neza, uri Imana idutabara mu ntambara zose, uri Imana irenganura abarengana, uri Imana ikomeza abadakomeye, uri igitangazanya guhoraho. Rero nta kindi tukwiriye nk'abana bawe atari kugushimira ibyiza dukorera iminsi yose. None muvyeyi mwiza, n'ubusuye kuko yambaza kubw'urukundo rwawe n'imbabazi zawe nyinshi, ukomeze kubana natwe twese mu byo turi kuturakora, kugira ngo tubashe gukora ibikorwa byiza biguhimbara. Urakoze kuvyumvise kandi kwemeye kubikora. Amicubahiro cyose n'amashimwe yose aba yawe, mu izina rya Kristo Yesu senze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Rero ijambo Imana impaye kuganira namwe uyu munsi, ijambo rivuga ngo abansi bawe bagiye kuguhezagira. Haleluya. Abansi bawe bagiye kuguhezagira. Kubera iki? Kubera Imana igiye kuguha igikundiro, igiye kuguha ubwenge, igiye kuguha imbaraga zituma n'umwasi wawe atangazwa n'ibyo uri kurakora. Haleluya. Reka dusome ijambo ry'Imana muri Samweli wa mbere. Turasoma kuva ku murongo igice ca 24, dusome umurongo kuva ku murongo wa 16 dushikane ku murongo wa 22. Nuko Dawidi amaze kubarira Sawuli ayo majambo, Sawuli aravuga ati, aho iryo jwi ni iryawe ga mwana wanje Dawidi? Maze Sawuli araturikisha ararira, abarira Dawidi ati, undushije kugororoka kuko ungiriye neza, nayo jeho nakugiriye nabi. Kandi uwo munsi werekanye ko ungiriye neza, kuko Uhoraho yari yantanze mu maboko yawe, ntunyice. Mbega umuntu yobona umwasi wiwe agaheza agapfa kumureka akigira? Uragahabwa impera nziza n'Uhoraho kuvyo unkoreye uwo munsi. Kandi rero ndazi ko utazobura kuba umwami, kandi ko ari wewe uzotuma ubwami bwa Isirayeli buhangama. None rero ndahira Uhoraho kutazohonya uruvyaro rwanje, kandi ko utazozimanganya izina ryanje mu nzu ya data. Nuko Dawidi aramurahira. Sawuli araheza yisubirira iwe, Dawidi n'ingabo ziwe baraduga baja mwisenga. Amen. Ariko umugororotsi arahiriwe. Umugororotsi arahiriwe kuko ntakora nk'uko abandi bakora, kandi ntabona nk'uko abandi babona. Haleluya. Umugororotsi afise amaso abona kure, kandi agira ukwizera cyane, akizera Imana yiwe. Haleluya. Iyi nkuru dusomye, Dawidi murazi ko twabonye ko Sawuli yagumye ariko aramuhiga. Hanyuma ngo uyu munsi ho aha dusomye ngo araza binyegeje ngo mu masenga. Hama Sawuli ngo ashaka kujya kwihagarika, acagenda muri rya senga ingabo za Dawidi zinyegejemo. Ngo hama ziramubwira ati, databuja, ati Imana itugiriye neza, iduhaye umwansi mu maboko yacu, ati none reka tumusogote tumwicire ngaha. Hanyuma Dawidi arababwira ati, umbe ndababwire, ati uyu yarahezagiwe n'Imana, ati yarasizwe. Haleluya. Ati sishobora kumuhangara, ati kuko uru rugamba tugwifashemwo nabi nitwohezagirwa, atariko nitwabyifatamwo neza umuhezagiro w'Imana ntuzoreka kuba kuri twebwe.
ngo aravuga ati sinshobora gukora ku wasizwe. Hanyuma ngo aromboka buhoro buhoro afata umutwe w'impuzu yari yambaye ngo arawukata, hama aramureka aragenda. Na Sawuli ntiyigeze yumva yuko Dawidi yakase ku mutwe w'impuzu yiwe. Ngo hanyuma asohotse Dawidi aterera mwijwe aramubwira ati mwami wanje, ati simbona igituma uri kurampiga, ati jewe Imana yari yakumpaye, atariko sinigeze ndagukorako, atariko nakase umutwe w'impuzu yawe, ati nurabe ndawufise. Erega ngo Sawuli arazwi asanga vy'ukuri umutwe w'impuzu urakase. Naha twasomye havuga ngo nuko Dawidi amaze kubarira Sawuli ayo majambo, ngo Sawuli aravuga ati ataha iryo jwi koko ga Dawidi ni iryawe ga mwana wanje. Urumva mwasi wiwe kubw'igikorwa ciza akoze ahinduye imvuga, muhinduriye izina. Haleluya. Nta kimwisa umwasi wiwe ahubwo amwisa umwana wiwe. Aramara ati nukuri databuja, ati ni jewe Imana yari yakumpaye, atariko sinshobora kuvisha amaraso y'umuvyeyi, sinshobora kuvisha amaraso y'uwasizwe. Ati none wewe uri kumpigira, ati ntubona ko abantu bariko baraguhenda, bariko baranteranya? Ati urabona ko je batamugambi mu bindi agufitiye. Ngo aha twasomye ngo maze Sawuli araturikisha ararira. Haleluya. Ararira aravuga ati ndi umunyakibi kugeza kuri urugezo. Uyu mwana yari yandonse ariko arandetse, ariko jewe ndamuhiga ijoro n'umurango. Ngo araturikisha ararira. Ingenda kubwira abanyakibi baziruka atakibiruki kankije, bazokwama barira, bazokwama bafise umutima mubi, ariko umugorotsi azokwamana amahoro n'umunezero. Haleluya. Azokwamana ituze mu mutima wiwe, kuko azi neza kuwo yegamiye akomeye. Haleluya. Dawidi yarazi neza Imana yiwe, aravuga ati imwe yanyimikisha amavuta isanze mu ntama. Haleluya. Imwe yanyimikisha amavuta, nta kintu na kimwe kizoyibuza kunshitsa mwisezerano. Haleluya. Haleluya. Ese coma natwe uyu munsi tukayizera, tukamenya yuko ari umutabazi wawe nanje. Haleluya. Ukamenya neza udakekeranya ko Imana yawe igupfumbase mu kiganza cyayo, atakintu na kimwe coshobora kukubako bitabirekuye. Haleluya. Ngo Sawuli aramubwira ati ngo barira Dawidi ati undushije kugororoka kuko ungiriye neza, nayo jeho nakugiriye nabi. Ati je ntegura imigambi mibi misi yose, ndaguhiga ijoro n'umurango, atariko weho urandonse rugu urandetse, atondeshije kugororoka. Haleluya. Ngo araturika ararira. Araturika ararira. Ngo kandi uwo munsi werekanye ko ungiriye neza, kuko Uhoraho yari yantanze mu maboko yawe ntunyice. Ngo mbega umuntu yobona umwasi wiwe agaheza agapfa kumureka akigira? No. Sawuli ariko aratanga. Wandonse umwasi, ndi umwasi wawe, urabizi neza ko genda kuronse ntokureka, atariko we urandetse. Haleluya. Kintu kirakomeye. Mbega twebwe uyu munsi yo dushitse imbere y'ibibazo tuvyifatamwo gute? Mbega tugwanisha ibipfunsi n'ingumu n'inkoho n'inkota, canke tugwana mu mpemu? Imana irashaka by'ukuri ko intambara zose turimwo tuzirekera. Haleluya. Dawidi yerekeye intambara yiwe ayirekera Imana. Ibi natwe bisigura ko natwe intambara turimwo dukwiye kuzirekera Imana. Haleluya. Ijambo ry'Imana rivuga ngo urugamba sugwanyu. Ati urugamba n'ugwanje. Nitwaba by'ukuri tuzi yuko Imana ari data, nitwaba tuzi ko Imana ari umuvyeyi wacu, ishobora kuturekera mu ntambara tudashoboye. Haleluya.
iravuga ngo zindekere, ibikugoye bindekere, jewe ndabishoboye. Haleluya. Dawidi aravuga ati intambara ni Imana si yanje. Abwira n'ingabo ziwe ati mubireke, ati ico nzi neza ntakekeranye nuko iyambwiye ko nzoba umwami wa Isirayeli atakintu na kimwe kizobihagarika. Bantu b'Imana, tugira ukwizera, tugira ukwizera kudahindagurika, tugira ukwizera kutanyiganyiga. Haleluya. Ngaha ngo ku murongo wa 20 ngo kandi rero ndazi ko utazobura kuba umwami, kandi ko ari wewe uzotuma ubwami bw'Abisirayeli buhangama. Noneho n'umwasi wiwe ariko arashinga intare, n'umwasi we ariko araprofetiza ku buzima bwiwe. Haleluya. Aravuga ati ibyo nkora byose ndabizi, ati ndabizi uzoba umwami, ati kandi ku ngoma yawe Isirayeli izobona amahoro. Umve nkubwire muntu w'Imana, umwasi agiye kuguhezagira. Umwasi wawe agiye kuguhezagira kubera inyifato nziza yawe yahagaze neza idatinya uburaganya bwose bwa Satani. N'umwasi wawe agiye kuguhezagira. Haleluya. Agiye kuguhanurira ibyiza ivy'Imana ikuvugako. Haleluya. Haleluya. Dawidi Sawuli aramuhezagira, umwasi we aramuhezagira. Ati nta kizobuza, ati naho ndiko ndakugwanya gute ndabona ko ntazogushobora, iri mu ruhande rwawe irakomeye. Haleluya. Haleluya. Natwe iri mu ruhande rwacu irakomeye, iri mu ruhande rwacu irakomeye. Gumamo, tekana. Haleluya. Uyihanga amaso, ureke kubita hirya n'ino, ureke kuzungazungashwa n'umuyaga ukujana hirya no hino. Shikama. Haleluya. N'ijambo ry'Imana riravuga ngo shikama ushira amanga kuko ndi kumwe nawe. Haleluya. Ndakugwanirira intambara zose urimo. Haleluya. Imana iri kwirakubwira, nanjye iri kwirambwira ngo tugire iki, dushikame, tureke gutinya. Haleluya. Haleluya. Iratwitwararitse, irakuzi, iranzi, irabizi vyose vya bindi. Haleluya. Uwo mwasi wawe igiye kumucisha bugufi. Haleluya. Imana igiye gucisha bugufi bikugwanya. Haleluya. Biguhunge. Amen. Urumva aramubwira ati ndabizi neza, ndabibona. Ega n'umwasi wawe giha kubona, akabona ubuzima uri kurabamwe, akabona inyifato ufise, akabona imbaraga ufise, akabona ugutinya Imana kuri muri wewe. N'umwasi akavuga ati ko ndamugwanya kose uyu sinzomushobora. Haleluya. Na Satani akavuga ati uyu reka ndamuhunge. Haleluya. Ariko biragusaba gushikama. Haleluya. Ngo none rero ngo ndahira uhoraho ko utazohonya uruvyaro rwanje, kandi ko utazozimanganya izina ryanje mu nzu ya data. Urumva Sawuli yari afise ubwoba, aravuga ati rero byose ikibi nakoreye Dawidi ndabizi neza ko atazobyihanganira, ariko ntazi umutima w'umugororotsi. Haleluya. Rega umuntu w'umugororotsi aramenya neza ko intambara arimwo atari z'inyama n'amaraso, atari kwagwana nabi inyama n'amaraso. Umugororotsi arabimenye, ntagwana n'uwabona nabonesha amaso, ariko agwana n'ikiri inyuma. Haleluya. Dawidi yaramenye neza ko umwasi we atari Sawuli, ariko umwasi we wari Satani agomba kumubuza gushika mu isezerano ryiwe. Rero natwe uyu munsi niho tunanirirwa, tugomba guhangana nabo tubonesha aya maso. Tukananirwa guhanga amaso umwasi ari nyuma y'uwo muntu. Haleluya. Yari afise ubwoba, ariko Sawuli, Dawidi nta mugambi yari afise ukumugirira nabi, ntawe yari afise. Ngo nuko Dawidi aramurahira, Sawuli araheza yisubirira iwe, Dawidi n'ingabo ziwe baraduga baja mu isenga. Haleluya. Ndagusengera ngo Imana Data rugira byose yo mu ijuru akumara ubwoba, ntuhanga amaso umwasi ubonesha amaso, ariko uwo mwasi umuhezagire, uyo mwasi urondere gutunganya nawe.
haleluya, umugirire neza, ariko uhanga amaso umwasi ari inyuma y'uwo, kuko niwe adashaka gushika mu isezerano ryawe. Ariko uyo wewe aragukunda, uyo wewe n'ubwoba, wowe n'igikoresho c'umwasi, ariko niwe ahagarara neza, agiye kuguhezagira nawe utangazwe n'amajambo ava mu kanwa kiwe. Imana yo mw'ijuru ibampera umugisha. Mana uratangaje, uri Imana ihindura ibyasa n'ibitwicuka bihinduramwo ibyiza binezereza imitima yacu. Nyemerera Mwami Imana abana bawe intambara zose barimwe wabona nk'abansi, ariko babahezagire, babahesha umugisha, kugira ngo nawe wikorere, kuko turazi neza ko intambara z'abagororotsi si zabo ariko ni izawe. Uhimbazwe kandi ushimagizwe muri byose, mu izina rya Kristo Yesu senze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi mwiza.